Велосипед та, машина та, унта ларса пыракансем те такӑр ҫула юратаҫҫӗ. Ҫак ырлӑхпа республика ҫыннисене тивӗҫтерме Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн хальхи вӑхӑтра Автанкасси, Муркаш, Чикме ҫула юсаҫҫӗ. Ӗҫсене йӗркепе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫак ыйту хуравне тишкерме Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов вырӑна ҫитсе килчӗ. Автанкасси, Муркаш, Чикме ҫулпа кунсеренех ҫӗршер транспорт иртсе ҫӳрет. Вӗсен шутӗнче Мари Республикине халӑха турттаракан, ачасене шкула илсе килекен автобуссем, тӗрлӗ ял тӑрӑхне, больницӑна, район администрацине каякан машинӑсем те. Ҫавӑнпа та ҫула юсаса йӗркене кӗртессе район ҫыннисем уйрӑмах кӗтнӗ. Лайӑх, конечно, лайӑх ӗҫлесе ачисем. И ҫулӗ халь типтерлӗ, машинсем чупма та ҫӗмӗрмест. Ҫичӗ ҫухрӑм ытла тӑсӑлакан ҫула ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче юсама пуҫланӑ. Паянхи кун тӗлне ӗҫсен 90 процентне пурнӑҫланӑ та ӗнтӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн ҫул сийне улӑштарнипе пӗртанах унӑн хӗррисене те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫатракасси шкулӗнче вӗренекенсем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пӗлӳ ҫуртне хӑтлӑ ҫулпа ҫитме пултарӗҫ. Ҫул тӑвакансем хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кунта, сӑмахран, тротуар тӑваҫҫӗ. Ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех ҫурла уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов та ял халӑхӗ те ҫул пахалӑхӗпе кӑмӑллӑ. Эпир халӗ ҫӑтмахри евӗр пурӑнатпӑр, теҫҫӗ. Добросовестно и лайӑх туса пыраҫҫӗ ӗҫӗсене. Кӗске вӑхӑтрах пире вӗсем халь ак асфальт сарса пачӗҫ. Халь ӗнтӗ юлашки ӗҫсене туса пыраҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Енре хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проектне пурнӑҫлама кӑҫал 4 миллиард тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра федераци бюджетӗнчен уйӑрнӑ укҫан 50 процент ытларахӑшне усӑ курнӑ. Пӗтӗмӗшле ҫулталӑк вӗҫлениччен 114 ҫухрӑм ҫула юсаса ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Муркаш районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Василий Дворников.